Awe tabata e gran dia, e ultimo dia di trabou di e trahadornan di Westin Resort. Na ingles nan lo yam'é D-Day, pero aunke ku pa algun e ta djis un ultimo dia di trabou, pa mayoria e ta dia ku a bai den un forma masha emoshonal. E sindikato ku ta representá e trahadornan a reuní ku Parlamento awe pa por splika nan di e ultimo desaroyonan den e hotel, spesialmente ku e areglo na e trahadornan. Un mayoria a aseptá e pakete sosial pero tòg a keda un grupo malkontento na final. Aktualmente no. Tin un par ku te ainda a keda ku nan no lo bai firma, ku tin di nan ku bo ta haña bo ku nan kier nan trabou bèk i tin di nan ku si kier un verhoging den nan pakete pasobra nan ta kòrt nan aña di servisio. Ke men esunnan ku tin 36 aña a haña 24 luna, ongeveer 29 luna, pero ainda ta keda un par di luna ku nan ta bisa wèl si nan por hañ'el e lo ta bon i nan lo firma. Pero te awor aki nan mi por bisa ongeveer por ta tin un shen hende asina ku no a firma ainda. Shen hende, i ta kuantu a firma te awor aki? Riba kuantu? Riba treshen? No. Sí, tin mas o ménos por bisa kasi treshen trahadó ku por a firma, so total por bisa ta kuatroshen trahadó, ke men ku ta haña bo ku por ta treshen di nan a firma, i e ta ongeveer, mi no sa eksaktamente si e ta shen nèt, pero e ta alrededor di e suma, e bedrag ei ku tin hendenan ku no a firma. Mester menshoná ku ainda no ta tur trahador a logra haña un otro trabou. Rio Resort a keda di tuma algun, pero no tin garantia di nada. Varios di empleadonan ainda no a sali buska trabou mes tampoko ainda, pasobra kier kobra nan plaka promé. Cual cu mi por a comprende dia 28, esto cu ta djabierne, esunnan cu tin cu bay seca, nos no sa ainda e procedura con e ta haci, pero mi sa si cu lo ta bay tin e manera cu bo ta bay haña tur bo papelnan, bo carta di recomendacion y supuestamente e papel cu bo ta haña cu bo ta bin riba e preferent list pa bo drenta Rio despues. Ainda no tin fecha ainda cu nan ta bay cuminsa, e papelnan ta bay bin pero nan no a habi ningun vacatura ainda. No, te awor ki kuminsá nan no tin un vakatura i no tin nada poní tampoko riba mesa ki dia hotel lo habri bèk. Ta tin algu spesial ta wòrdu prepará pa e salida awe òf no tin nada ku bo sa? Lokual ku mi a komprondé si djabièrnè nan a hasi un fiesta pa tur empleado pa nan por, si hotel a hasi el pa pa empleadonan pa nan por sinti nan mes ku nan por interkambiá palabra ku otro i esei tabata algu ku Tin di nan haña leuk i tin di nan ku no a gusta esei pasobra nan ke ben ta un despedida anto ku nan no ta di akuerdo ku nan ta perdiendo trabou. Ke men bo ta haña semper bai ku bo ta haña hende ku ta kontentu i hende ku no ta kontentu. Wel, djabièrnè awor e trahadornan lo mester presentá na Westin Resort pa último bes pa asina nan por kobra nan chèk. Nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos bolbe nos ta konta bo ku gobièrnu di Aruba no ta muchu kontentu ku konsulado di Venezuela disidí di bandoná nos isla, pero nan ta optimista ku nan lo regresá.